bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 5 di april, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Tele Aruba, presentadornan, invitadonan y musiconan hunto a celebra e 15 aña di programa cu ta entretene y educa bo den e oranan di mainta, esta Nos Mainta. Ademas, durante e simposio Dutch Caribbean Digital Heritage Week lo enfatisa e importancia di conecta nos herencia comparti den Caribe Hulandes. Tambe, Ministerio di Asunto Social hunto cu otro instancianan ta trahando riba un proyecto piloto den cual alumnonan cu tin necesidad di haya extra les den taal y rekenen por haya esakinan completamente gratis. Ademas, atletanan di natacion a yega Aruba contento cu un sinfin di medaya. Aruba a keda na di shete lugar entre e 21 paisnan cu a competi den e Carifta 2024. Y den internacional, temblor di 4.8 a sacudi New York y New Jersey den oranan di mainta. Segun meteorologonan, tin decadanan sin sinti e tera tembla. Awe nos ta cuminsa Telenoticia cu un palabra di pabien na e programa Nos Mainta cu a cumpli 15 aña den aire aki na Telearuba. Un proyecto cu desde su comienzo comunidad a ricibi un man habri y a sostene e concepto di entretene, educa den oranan di mainta. Pa celebra e logro aki e crew di Nos Mainta a celebra e logro aki den compania di invitadonan y musiconan na Hyatt Place Aruba Airport caminda e crew a prepara un show carga cu informacion y entretenimiento. Un pabien na productor, cameramennan, presentadornan y e crew completo cu ta traha tras di e cortina hopi aña mas pa Nos Mainta. Nos tin un recap di e mainta festivo aki. Durante conferencia di prensa na Archivo Nacional Aruba, a informa tocante un simposio cu lo tuma luga un siman completo di 8 te 12 di april. Raymond Hernandez di UNOCA a comenta cu e simposio aki lo trata tocante herencia digital di Caribe Hulandes. Como tambe Ray N. Hernandez di UNOCA a comenta cu riba 8 di april lo lansa e website di estilo nobo di Archivo Nacional, un website unico den Reino. Dia 8 di april, cu ta dialuna proximo, nos ta lansando e mesun website aki, pero den un bachi nobo. Nos ta bay presenta e bachi nobo. E website aki ta uno cu ta unico den Reino, unico, nos por bisa hasta practicamente na mundo, mirando cu tin diferente aspecto cu ta haci'e apart. Nos ta un di e unico, of nos ta e unico te cu awor aki nan caminda cu bo por coba den documentonan bieu usando inteligencia artificial pa lesa textonan cu normalmente anos di generacion aki no por lesa mas, pero inteligencia artificial ta lesa esaki cu loke nos ta yama hand text recognition di documentonan colonial. Tambe loke ta haci e colaboracion aki y e plataforma aki unico ta e hecho cu nos ta banda di manera con a bisa caba colaboracion local, nos ta un colaboracion internacional tambe cu diferente partners nan rond di mundo, tanto na America, Europa y den nos mes Reino. Nos a dicidi cu como Coleccion Aruba e plataforma nos kier haci algo pa mustra, en todo caso, Caribe Hulandes, cu tin un potencial den loke nos a crea aki. Anto, den cuadro di esey, nos a dicidi cu nos, como plataforma, nos ta organisa un siman di actividad cu ta bay ariba e topico di con nos ta conecta nos informacion di herencia cultural di tur e islanan di Caribe, pero tambe di material cu ta na Hulanda, con nos ta interconecta di un forma digital. Pesey nos ta organisando e evento aki cu yama Dutch Caribbean Digital Heritage Week. Basicamente, e prome 2 dianan ta pa un publico un poco mas grandi, den sentido cu nos a haci un forma di un simposio pa 2 dia, na unda cu tambe hopi informacion, entre otro, riba nos plataforma mes, na unda nos ta mustr'e como modelo. Y banda di dje, nos tin informacion di diferente instancia, tanto americano, den caso aki Internet Archive, cu a bira nos plataforma, cu ta carga e coleccion .aw aki. Y tambe nos tin instancia na Hulandes, manera Netwerk Digitaal Erfgoed y Beeld en Geluid y otro instancia cu tambe ta bishitando nos den siman ey, pa hunto nos intercambia pa wak kico ta e situacion den Caribe. Pa asina ey nos yega, manera nos ta yama, un nulmeting, pa wak te con leu e cooperacion posibel den Caribe Hulandes pa cuminsa. Pesey e siman ey ta banda di e 2 dianan di simposio, nos tin 2 dia cu ta trabou interno, cuminsa sesion interno, pa asina ey nos discuti cu otro ki forma di cooperacion por tin, cooperacion digital y tambe con nos tambe un plataforma asina por funciona pa Caribe Hulandes. Pero e parti cu mi kier resalta ta e parti di inovacion y tambe cooperacion. Manera cu Ray M tambe trece pa dilanti, e parti di recognition, di e handschriften, di e textonan cu ya tin biaha ta den un hulandes kisas bieu skirbi, cu bo por reconoce nan ta di gran balor. Mi ta kere cu loke ta bira hopi importante tambe ta cu mas y mas a mira e importancia y cu e siman cu ta bini tambe tin e reunion na Aruba, cuminsando cu un grupo mas grandi dia 8 di april y dia 9 di april e grupo ta bira menos grandi, pero tambe cu e diferente werkgroepen cu tambe tin trahando riba esaki. E cooperacion cu nos plataforma, unda cu ta host nos coleccion, cu ta Internet Archive, lo tey na Aruba, pa prome biaha, pa nan wak con nos sistema ta traha. Nos tin for di Hulanda tambe Digitaal Erfgoed Nederland, Instituut Beeld en Geluid, tur organisacion cu ta traha riba e terenonan aki tambe di preserva nos herencia cultural. E reunion pa loke ta trata e proyecto di Veilige Barrios ta continua. E biaha aki Ministerio di Husticia y Asunto Social ta pone enfoke riba desaroyo di studiante di Aruba. Pues pa esaki muchanan di basisschool cu tin necesidad pa extra les di taal y rekenen, awor esaki tambe ta posibel y completamente gratis. Minister Rocco Tjon ta elabora e proyecto pa e proyecto di Veilige Barrios. Esaki ta un paso sumamente importante pasobra di e forma aki bo ta brinda e muchanan aki un oportunidad extra, bo ta yuda nan en todo caso yega na un futuro mas miho pa nan mes. Manera ta conoci, e proyecto di Veilige Barrios ta consisti di diferente pilar. Un di nan ta crea seguridad den bario a traves di percura pa situacion di trafico mas sigur, mas iluminacion. E otro pilar ta e parti di zorg pa mas actividad tambe den bario, pa di forma ey e muchanan no ta riba caya, pero nan por participa den mas actividad, entre otro den centro di bario. Y e parti aki, manera ta conoci, nos ta colaborando cu Cede Aruba, caminda antes, por tin un 500 mil florin ta wordo poni disponibel pa e centro di bario por opera. Awendia esaki ta alrededor di 2 miyon florin, cu ta un desaroyo hopi importante. Y otro pilar ta esun di percura pa mas participacion di ciudadano den bario mes. E diferente programa ta enfoca riba deporte, cultura, musica, workshops pa loke ta e parti laboral, pa asina e hobennan por haya mas conocimento tambe y e chance di bira mas grandi pa nan por participa riba e mercado laboral. Y e proyecto aki ta sumamente importante pasobra e muchanan cu tin mester di ayudo extra lo por haya esaki tambe riba e tereno di enseñansa, den caso aki rekenen y taal, cu ta un di e vaknan, dos di e vaknan hopi importante tambe pa e desaroyo profesional den educacion pa e hobennan aki. Nos ta gradici FEPA cu ta esun cu ta ehecuta e proyecto aki y en todo caso cuater basisschool ta cuminsa participa den e proyecto piloto y alrededor di 60 mucha lo haya oportunidad pa forma parti di esaki. E proyecto PABO ta un proyecto di Ministerio di Asunto di Husticia y Asunto Social. Ta un proyecto, un pilot project, cu a cuminsa den cuadro di Veilige Bario, unda cu Ministerio di Husticia y Asunto Social lo bay duna na cuater grupo piloto, grupo scol basico, Cacique Macuarima, Cristo Rey, Sint Michael y Colegio Santa Famia, unda cu e alumnonan di vijfde y zesde cu tin necesidad y cu mester desaroya nan habilidad ainda den Nederlandse taal y rekenen, lo haya bijles gratis despues di scol. Den un entrevista cu Jocelyn Cruz, presidente di Comision Nacional di Aruba SDGs, ta elabora riba e 17 punto cu mundialmente tur pais tin cu cumpli en conexion cu e meta mundial di desaroyo sostenibel pa aña 2030. Presidente di comision ta elabora mas riba e punto aki y kico esaki ta significa pa Aruba. Ta biba den un mundo global cu nos tur ta interconecta. Dus den esey tur hende ta wordo afecta, no ta Aruba so. Tur pais di mundo ta wordo afecta. Anto esey ta un realidad. Anto e bunita di e metanan aki juist ta cu e ta duna un herment, e ta duna kompas na paisnan pa wak con nan por mehora e calidad di bida y reduci e desigualdad pa paisnan. Dus bo por bisa ta un to-do list, ja? Un kompas pa tur hende por alinea nan mes na dje pa wak inderdaad si nos kier drecha calidad di bida. Anto siguiendo e 17 puntonan aki, nos por logra hopi mas si nos traha conhuntamente. Vooral den isla chikito manera nos, bo bisa si e diferente sectornan den nos comunidad, manera NGOs nan, e companianan, gobierno, pero sigur cada ciudadano por refleha riba e metanan aki y alinea nan mes, y awor nos por haci cambionan grandi pa drecha calidad di bida di tur hende. Anto, esey ta esencial di e agenda aki. Ta un agenda cu inderdaad a wordo crea cu participacion di mas di 10 miyon hende mundialmente, y awor mi ta bisa si e 10 miyon hende bisa cu esakinan eigenlijk tambe ta nan comun pa nos drecha nos planeta, nos calidad di bida di tur hende, e situacion social di cada un persona riba e mundo aki. Anto, si nos alinea e diferente metanan cu nos tin aki, nos por yega na un mundo. Pero e mundo ta keda cambia. En principio, 17 punto, bo por bisa ta 17 puntonan cu ta relata na tur pais mundo. Y ta relata eigenlijk, bo por bisa tambe na carteranan di gobierno. Tur gobierno internacional, incluso di nos. Dus aki ta trabounan cu mester wordo haci pa bo mehora un situacion den un pais en general, pa su poblacion. Ja? Anto pa Aruba mes, nos ta bezig awoki ku un proyekto di Nashonnan Uní, un otro organisashon di Nashonnan Uní, pa wak inderdat unda e prioridat di Aruba lo mester ta. Ya, mirando kaba nos ta tumando un gap analysis, dus wak na unda nos ta awo i ki falta pa nos yega na binti trinta pa asina nos por konsehá riba e manehonan ku ta mihó pa focus riba dje. Pasobra loke nos a bin ta remarká den e último tempunan ku nos ta bin trahando, nos a focus riba djeshete, pero pa bo hasi kambionan grandi pa a korto plaso ta por ta mihó pa bo focus riba un par di SDGsnan. Pa mi mes mi ta haya kab di mes mirando tambe e situashon ku nos ta bibando awo internashonalmente ku loke ta trata redusí desigualdat, tambe e parti ku ta kaba ku pobresa ta hopi importante pa nos sigur i tambe mi ta kere ku mirando ku nos ta biba den un isla chikitu ku e impakto di kambionan di klima ta afektá nos i ta bai afektá nos mas, mi ta kere kambio di klima tambe ta hopi importante. Televidente ora nos bolbe Fundashon ta presentá su aktividatnan den luna di aprel. Tambe parlamentario ta duna un bista riba e situashon di nos penshonadonan. Nos ta bèk aki un rato, keda ku nos. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wiki data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Televidente danki pa keda ku nos. Aprel ta e luna nashonal di prevenshon kontra abuso di mucha i Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz tin planea diferente inisiativanan pa asina konsientisá e pueblo di Aruba henter mas ariba e tematika di abuso di mucha. Nos di Telenoticia a aserká Lizette Gomez di e Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz pa konta nos un poko mas di e charlanan binidero i tambe e importansia di e luna di aprel ku ta dediká na e prevenshon kontra abuso di mucha. Resientemente, manera ku e komunidat por a tuma nota ku gobièrnu, por medio di un petishon di e Komishon Nashonal di Abuso Seksual di Mucha, a dekretá e luna di aprel komo e luna ofisial òf nashonal pa kontra abuso di mucha, es desir e parti di prevenshon i konsientisashon. Normalmente ya pa añas nos ta bezig kaba ku bisti na blou, hasi kaminata etcetera pa e luna, pero e ta ta algo internashonal. Dus e ora mi ta kere e tabata nesesario eigenlijk pa Aruba mes dekret'é pa asina e komunidat henter por pone atenshon i no pèrdè focus ariba e tematika aki paso e ta abuso di mucha eigenlijk no ta kaba den su totalidat. Dus nos mester laga nos ban bisa adultonan ta konsiente di kiko ta e trauma, e konsekuensia, pero tambe na nos muchanan pa nos por prevení mas tanto kaso posibel. Di parti Fundashon Mi Voz ta Bo Voz, pa e luna aki nos tin kuatro charla planiá. Nos tin riba djesun, bintisinko, nos tin tambe djesun, djesocho, bintisinko i trinta di aprel. Nos lo bai saka nos schedule. Nos ta bay papia specific ariba loke ta e trauma. Nos tin un neuropsicoloog y tambe un psicologo cu lo bin papia ariba e tematica. Bo por haci bo pregunta, duna bo sugerencia. Dia 12 nos ta pidi tur hende bisti na blauw como simbolo di abuso di mucha. Dus nos a hale te e fecha ey pa nos wara scol habri bek pa tur mucha tambe por participa y puntra pakico nos ta bisti na blauw, pa nan ta na altura pakico di esaki. Y tambe dia 12 tambe nos tin e sendemento di luz ta bestuurskantoor. Nos ta bai sende luz blauw, pero tin mas stichting, tin mas instancia cu lo tin nan eventonan pa focus specific ariba e luna. Esaki pronto e schedule lo sali. Di parti Fundacion Mi Voz Ta Bo Voz, nos ta kedando cla cu un bunita proyecto cu aña pasa nos a haya un training special pa drenta kleuterklas. Semper mi ta bisa babu, nos tin cu cuminsa trempan. Hopi biaha abuso ta kuminsá kuatro, sinku aña. Nos ta tin kasonan di baby. Dus ban kuminsá trempan, kasonan ta sigui, mucha ta wòrdu abusá pa añas largu i momentu ku nan ta haya e parti di loke ta kiko abuso ta, ta hopi lat. Dus di parti Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz nos lo bin ku un proyekto di poppenkas, ta spesialmente pa kleuterschool. Dus nos lo ta presentando esaki pa gobièrnu i e schoolbestuurnan en espera ku nos ta haya un Reaccion positivo y un green light pa nos por cuminsa duna esaki y cuminsa fortalece nos muchanan pa e banda aki. Den mesun rosea Fundacion Respetami tambe ta organisa diferente actividadnan dedica na e Luna Nacional di Prevencion contra Abuso di Mucha. Den un conferencia di prensa, miembronan di e fundacion a comparti e agenda pa loke ta trata diferente actividadnan. Tur esaki dedica na e concientisacion di nos pueblo ariba e topico di prevencion contra abuso di mucha. Nos tin dos aña, e aña aki no ta diferente, nos tin dos aña ku nos ta sende lus na Bestuurskantoor huntu ku Gobierno di Aruba. Esaki e aña aki lo ta dia 12. E tabata un inisiativa di dos studiante aña pasá ku a stage serka nos. E nòmbernan ta Marceline Pasquel i tambe Miguel Aceros. Nan tabata studiante ku a stage akinan i nan a bin ku e inisiativa di un soño pa Aruba i nan a sende e pa prome biaha e lus blou nan den konekshon ku prevenshon di abuso di mucha. I e aña aki no lo ta diferente, nos lo sigui honra esei tambe. Manera a wordo menciona caba, na april nos lo haci varios actividadnan pa e educadornan, profesionalnan y comunidad di Aruba. Por ehempel nos tin workshopnan di Keep Your Cool den kolaborashon ku FECA ku lo wòrdu organisá pa e mayornan ku nan lo por registrá pele. Nos tin manera wòrdu menshoná kaba nos ta bai sende lus dilanti Parlamento di Aruba ku ful e komunidat ta invitá pa partisipá den esaki. Nos tin por ehèmpel e Bankaya tambe ku lo wòrdu kolaborá tambe ku sede ku Fundashon Respetami tambe lo ta einan ku nan information booth dus nos ta invitá komunidat tambe pa atendé esaki. Nos ta hasi un apelashon pa tur henter komunidat bin apoyá nos den kada un di e aktividatnan ku ta poni riba e kalènder di Fundashon Respetami. Dus esei lo por haña entre otro riba e page pa awor aki. I tambe mi kier a kòrda komunidat tambe ku e parti abuso físiko nos ta biniendo ku e parti alternativa, pero e no ta solamente pa mayornan, pero e ta pa henter e komunidat. Pakiko? Pasobra komo komunidat nos tin e responsabilidat di eduká nos muchanan. Si nos ta bisa ku e komunidat, e muchanan ta nos futuro di mañan, e ta kuminsá na kada un di nos. Dus nos ta papiando akinan di maestronan, nos ta papiando di professionalsnan, pero tambe un omo, un tanta, un welo. Dus kada un di bosonan si ta desea di asisti na un di e workshopnan, please hasi esaki. Y pasando pa politica, recientemente den conferencia di prensa, lider di fraccion avp, señor Mike Eman, ta toca e topico di pensionadonan aki na Aruba. E costo di bida aki na Aruba, manera ta conoci, a conoce un aumento e ultimo añanan, causando un poco complicacion pa esnan cu menos entrada pa luna. Un problema cu esaki a trece tambe ta e situacion pa e pensionadonan aki na Aruba. Señor Mike Eman ta elabora ariba e topico. Na aña 2017, un persona, un pensionado, bibando su so, tabatin mester di 2097 florin pa e por biba. Awe e pensionado ei mester di 2600 florin. Ke men 600 florin mas bo a kita di e pensionado, anto bo a duna e 20 florin, anto bo ta bin bisa ku mep a kumpli ku e pensionadonan. Ta strangulá, bo a strangulá nos pensionadonan. Si bo mira kiko e bestaansminimum ta pa dos persona, dus ora un pensionado ta un pareha, e tabata ta 3145 florin i esaki a bira 3900 florin. Ki escrupulo Dangui Oduber y señora Evelyn Wever Croes por tin cu ba subi e gastonan di 2017 pa awe di un pensionado pareha cu 800 florin pa luna, anto bo ta bira duna nan fin aña 30 florin hari cu nan y bisa nan cu ba haci un compensacion husto? Esaki Ta e mesun situacion y si algo cu mep ta hopi bon den dje ta consistencia. Pasobra na aña 93 cu Henny Eman a bisa cu e ta bay redobla e pensioen, señor Oduber, tata di Dangui, a harié mescos cu awe e ta haci mofa ariba e promesa cu nos a haci cu nos ta bay subi e pensioen cu 50%. Pero Aruba conoce e historia. Henny Eman a drenta gobernacion y Aruba a conoce redoblacion di pensioen y conta riba dje. Mescos cu nos a cumpli cu tur locual nos a bisa cu nos ta bay haci pa salba e fondonan di pensioen, pa bin cu un pensioen general, pa bin cu un reparatietoeslag pa pensionadonan, nos lo bay cumpli tambe cu e 50% aki. Un topico cu tambe wordo menciona den conferencia di prensa di avp ta e situacion di vivienda aki na Aruba. Wendrick Cecilia di partido avp ta menciona cu un preocupacion grandi bou di studiantenan Rubiano cu ta bay studia den exterior ta cu nan ta pensa dos biaha prome cu bin biba bek na Aruba, mirando cu tin problema pa ricibi un tereno of solucion pa vivienda. Wendrick Cecilia ta amplia ariba e topico aki. Pa nos bini bek ariba un di e topiconan di awe cu ta importante pa nos por touch, cu ta un di e cuatro di di e dies puntonan cu a wordo menciona, cu ta e aspecto di vivienda. E ta sumamente casi imposibel den momentonan aki pa nos comunidad, pa hobennan adulto, pa esnan cu ta termina nan estudio, cu tin e deseo di por independisa nan mes, pa nan por yega na nan propio hogar. E ta importante pa nos Refleha un rato ku yega na bo propio hogar ta un derecho. E ta un derecho ankrá den tratadonan internashonal, pero tambe ta rekerí un esfuerso kontinuo di gobièrnu pa asina garantisá ku e kondishonnan ta faborabel i fleksibel pa abo por yega na bo propio hogar. E ta importante pa bo por tin bo propio hogar, pa bo por duna kontenido na bo bida familiar, na bo bida personal y na e momentonan aki e gobierno aki ta depriva abo di yega na bo propio vivienda a traves di nan maneho cu nan ta hibando. Tin condicionnan sumamente inhusto na e momentonan aki pa abo por yega na bo vivienda. Den conversacionnan cu aña pasa cu nos a hiba cu studiantenan na Hulanda, nos por a scucha cu un di e aspectonan cu ta desmotiva hobennan cu a bay Hulanda forma nan mes pa nan bini bek Aruba y aporta, ta e hecho cu nan ta casi sigur cu nan no ta bay ricibi un pida tereno pa nan por construi nan hogar, pa nan por asina cuminsa desaroya nan mes kinan na Aruba. E ta sumamente preocupante cu gobierno no por ni Garantisá e kondishonnan básiko ku nos hóbennan adulto, ku nos komunidat por tin aseso na un vivienda. E televidente mas aki un rato Colegio Hilario Angela ta presenta su hardin di alimentacion. Tambe Nine Lives Foundation ta traha incansablemente na bienestar di tur mascota riba caya. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pinche kabes. Pasado bo tin ku konosé pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia bo tin ku kont'é pronto a traves di Telaruba. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Like many women over 40, I'm starting to get more dark spots. That's crazy. New Bright Reveal Dark Spot Routine by L'Oreal Paris. Step 1 Fade the look of all types of dark spots. Step 2 Protect paired together, dark spots less visible in just one week. New Bright Reveal Niacinamide Serum and Daily SPF 50. We're worth it. Televidente danki pa keda ku nos. Un otro bunita proyekto di agroforesteria a wòrdu lansá na un skol básiko mas. Asina ta sigui stimulá integrashon di práktikanan agríkola sostenibel den e kuríkulo pa nos muchanan. Invertiendo den nos muchanan ta invertiendo direktamente den e futuro di nos isla. Minister di Naturalesa Ursula Irons a join Living Soil Aruba i Santa Rosa pa asina kumpli ku e meta pa hisa e grado di siguridat di alimentashon na Aruba. Mester bisa ku un kandidat di alumno i tambe mayornan pero tambe boluntarionan ku a bini pa por hasi un otro hardin di alimentashon posibel. E meta di esaki ta pa nos por kombertí di sektor primario, kombertí esaki den un pilar ekonómiko, un sektor ekonómiko nobo pa nos isla i e ta kuminsá na eduká e futuro generashon pa nan por sa Kiko ta kontené den e téknika di agroforesteria i esaki ta bai engrandesé sektor primario i nos ta pasando na diferente skolnan rònt di nos isla pa por introdusí e hardin di alimentashon, pero tambe nos a pasa na ipa pa introdusí un hardin di alimentashon kaminda ku nos ta prepará e futuro maestronan ku una bes nan bira maestronan na diferente skolnan rònt di nos isla nan sa kaba Kon mester mantené pero tambe introdusí un hardin di alimentashon na skolnan i. My school is a Montessori school, so we work a lot with nature. We have on the south side, we started also, and now we decided, okay, that, that was small plants, and now we're really gonna do trees, that the kids could see the trees, experience the trees, draw the trees, be one with the trees, be one with nature. And that's what we're about today. Well, today we planted, we prepared the ground. We have been busy all week preparing the ground, and today we finally put our plants in the soil. We have already experienced on the other side, we plant vegetables and we plant fruits. So what we did, we, um, we harvest them and then we prepare them for the kids self because a lot of kids don't like fruits, don't like vegetables. That's why if you look to, I don't have food, I have fruits. I have vegetables for in between for them to eat. And what we did, we like we had cucumbers and we sliced them and we fixed them in such a way that the kids went crazy about cucumbers and all are eating cucumbers and tomatoes and spinach. I'm very happy with this. Very, very happy. Can't wait for the trees to grow. Ministerio di Transporte, Integridad, Naturalesa y Adulto Mayor Ursell Arends ta continua cu e campaña informativo caminda ta enfoca pa educa comunidad tocante fundacionnan cu ta traha tur dia pa rescata y duna nos animalnan un mihor bida. Den e episodio di awe ta ilustra Nine Lives Foundation Aruba cu ta traha pa rescata pushinan rond di Aruba. Nine Lives a wòrdu fundí seis aña pasá. En total nos tin ongeveer 46 voluntario. Esei ta inkluí voluntarionan ku ta bin poepscooper akinan na fundashon, nos tin nos fostersnan, nos tin fuera e otro voluntarionan komo trappers ku i otro hendenan tambe ku ta voluntario ku ta yuda ora di aktividat. Pushi, Aktualmente nos tin 325 pushi den fundashon. Anos ta dediká solamente na pushi so. Most of the time nos ta full, pero nos ta purba di yuda den trap pushi, sterilisá nan, pone nan bèk na nan kas. Pasobra tin hende ta ègt bisa, no, boso bin pika e pushinan, nos no tin lugá mas pa pone pushi. Nos colony cas ta full full i nos no mag di pone mas pushi einan. Loke mi ta ofresé ta mi por sterilis'é, pero mi ta ponele bèk. Tambe ban bisa pushi chikitonan ku nan haña ku si nos tin pushi mama e ora ei ku por yuda kria mientras tanto e pushi nei te ora nan bira grandi ku nan wòrdu adopt. Tin hende nan ta nan tin yen pushi nan no sa kiko pa hasi. Nos nos ta sinta ami ku mi grupo nos tin tres otro voluntario nos ta bai nan kas nos ta splika nan ku ya outomaticamente nos no por tuma tanto pushi asina pero si ku nos por buska solushon ban bisa kumsa post pone courtesy post wak ken por tuma tiki tiki pushi asina ei. Nos ta tuma pushi kittensnan ora ku nos no ta yen. Nos ta risibí nan, nan ta wòrdu adopt aki òf na Hulanda òf na Merka. Nan por support den vários tipo. Unu ta volunteers. Tur ora nos mester di voluntarionan parti mainta i parti atardi pa yuda pa hasi e cagenan limpi, pa duna e pushinan medisina, kuminda i awa. Esei ta un di e voluntarionan ku semper nos mester. Di dos, nos tin un vet, nos tin dos vets ku nos ta traha kuné, ku ta VSH i Animal Care Paradera. Bo por bai na e vet anto bisa ku bo ta bin deposit algo, un donation riba kuenta di Nine Lives, anto esei tambe ta un ayudo. Di tres, mi tin par di supporters ku monthly nan ta trese un saku di friskies, un saku di cat litter of pine sol ku trash bags pasobra tin hende ta pensa ku ta dis cat litter ku kuminda so pero mester hasi limpi tur eseinan tambe nos mester of por duna tambe via plaka e por bai tres forma of via paypal e por bai via venmo of e por bai riba nos local Aruba bank account. Nan por bai riba nos Facebook page of Instagram of TikTok. Einan nan ta haña tur e informashon, e bank account ke eseinan. Of nan por skibi nos tambe. Anto un di nos voluntarionan ku ta handle nos Facebook page lo kontestá nan i guia nan kon pa hasi donations etc. Mi mensahe ta, e ta pasando hopi ultimo tres añanan, mi ta haña hendenan ku ta yama mi ku ya e pushi a yega, nan a kumsa dun'é kuminda, despues el a bira tres, el a bira seis, el a bira diesdos, te ku el a pasa binti. Mi mensahe ta manera ku bo haña un pushi, una bes bo kumsa dun'é kuminda, ami ta bisa ta di bo e ta stelis'é. Paso bo stelisa e un, bo ta evitá ku tur e otronan ku despues ta nase ku eseinan. Ke men stelisa. Paso hopi hende ta bisa, no, mi ta haña piká, mi ta duna nan kumina, pero nan no ta di mi. Mi ta komprondé. Pero despues ora ku nan no por wanta mas ku tantu pushi, e kuminda, e kòstenan, kon ku bai bin, nan ta buska fundashon. Anto ya e ta lat, paso ya nos ta papiando di kantidat di pushinan haltu ku E ora nan ke pa nos yuda nos. I kòrda ku e spei i neuter pa un pushi muhé ta 125 florin, pa un pushi hòmber ta 45. Si bo tin dies pushi muhé, ya bereken kuantu plaka tin kaba einan. Besei, e promé pushi ku yega ku bo dun'é kuminda, stelis'é òf kastr'é di bia. Aktualmente kiko nos ta hasi awor? Nos no ta tuma e pushinan, nos ta bai na e kas, nos ta saka patres Di tur e pushinan ku tin, nos ta poste riba nos Facebook page, nos ta ask for donation. Ban bisa si ta 22 pushi, ora ku nos sera sera e plaka di donation di e hendenan mas tantu nos ta haña hopi donashon di afó, di Merka. Ora ku nos sera e plaka, ami ku mi trapper Elin ku Miriam, nos ta bai pone e trampanan, nos ta bai trap nan, hiba nan, paga di biaha, stelisá, kastra, ora kaba ta pone nan bèk. Esei si mi ta bisa, pasobra hopi hende ta pensa, no, boso ta bin piki pushi. No, nos no ta piki pushi. Nos ta gewoon stelisá nan, pero pone nan bèk, pasobra nos no tin lugá mas pa nan, pero al ménos nan no ta bai haña yu mas. Y aki un rato den deporte, delegacion di natacion di Aruba a logra 54 medaya den e Carifta 2024 cu a tuma lugar na Bahamas. Y den internacional, Merca cu advertencia na Israel si no lo stop e apoyo cu nan a duna te cu awor na e pais den guera cu Gaza. Tur esakinan y mas na caminda. desisivo di bida? RBC. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den oranan di atardi nos atletanan di natacion a yega bek Aruba despues cu a logra un total di 54 medaya den e competencia di Carifta 2024 cu a tuma lugar na Nassau, Bahamas. Aruba keda na di shete lugar den un total di 21 pais cu a participa cu un delegacion di 19 landadó. Na aeropuerto, Minister di Deporte Endy Croes a yama un bon bini n'e atletanan hunto cu nan coach y mayornan y mas cu claro a felicita nan pa e tremendo resultado den tanto landamento y landamento artistico. Nos a bin topa nos atletanan ku a kaba di regresá for di Carifta. Algun a bin via Miami, Fort Lauderdale, Miami, otronan ku ya yega via Bahamas. Ta ta landamento artístiko, pero tambe lantamento. E dos diferente selekshonnan aki a logra uno 30 medaya e otro 24 medaya. Mas ku klaro nos a felisitá nan den nòmber di gobièrnu, gradisí nan pa karga nòmber di Aruba, felisitando i gradisiendo e coaching staff, e bestuur, pero tambe tur e mayornan ku ta duna suport dia anochi pa e entrenamento i preparashonnan pa nan por a logra esaki. Di kurason, hopi hopi pabien tanto na e selekshon di landamento i e selekshon di landamento artístiko manera nos ta bisa. 54 medaya total, nos ta orguyoso di boso. Nos a biaha dia 27 di maart pa Bahamas. Nos a cuminsa cu un biahe hopi dificil, unda nos a per nos a avionnan ta tin vertraging y asina e muchanan a cuminsa un competencia basta cansa. E durante competencia la bay hopi bon. Tur anochi nos tabata tin finals y tur anochi nos tabata tin medalla y asina e himno a zona varios anochi. Dus pa e competencia mi ta hopi satisfecho con el a cana. Tur mucha duna di nan parti. Hopi a bin ku medalya. Esunnan ku no a bin ku medalya hasi nan bèst. Nan a traha komo tim i huntu nos a pasa un momento basta gezellig pa representá nos isla. Carif ta eigenlijk ta un kompetensia di Karibe unda e mihónan t'ei. Y nos a competi entre 22 pais y ongeveer 400 atleta. Dus pa nos tin e resultadonan aki, nos atletanan a presta hopi bon. Nos ta tin hopi muchanan cu net niet a bay finals y nos ta a rank entre e 11, 12 nan di Caribe. Laga nos duna nan un aplauso grandi pa locual cu nan a logra. Competencia di autonan di careda miniatura ta birando mas popular den e ultimo temponan aki. Gino Tromp y Ivan Kok ta e organisador diferente di e tipo di caredanan aki rond di Aruba. Despues di tres aña lo sigui expande e competencianan aki y haci e deporte mas grandi. Deporte aki tin por menos nos ta bai haciendo mas o menos tres aña caba ta haciende. E ta creciendo poco poco, nos ta bezig ta haciendo algun adjustment den e sistema cu por bay patras enanan pa nos por haya ta traha perfect. Anto awe ta un dia cu nos ta usa como training y family day. Nos tin un par di luna riba djele, e ta ideal. Mi persona mes a sinta cu e board mi, e board di FFD. Pa nos por a logra algun kos ku ta benefisiá pa e deporte aki i danki e ta bayendo te awor ta bayendo bon nan tin nan tin man abrí pa nos dus esei ta un bon kon ta bisa un bon señal. Ku nos tin e deporte aki nan un rato kaba ta andando pero no hopi konosí dor di Aruba via boka boka e ta bai anto bra e ta ta ideal ku meneer Baboe yega aki nan pa por a wak kiko nos ta hasiendo tambe pa e pueblo sa. Ki richting tambe e por haya algo nobo den e deporte aki nan e ta un RC drag. Mane ku Gino a kaba di bisa e tres aña kaba nos tini ku nele anto bra pa wak kon nos por aanschaffen hubentud tambe pa por bini praktika e deporte aki nan. E ta nos tur ta uni aki nan mane ku bos nan por wak e ta un deporte ta krese poko poko pero mas hende haya kennis di djele lo ta algo ideal. Ku lo e por krese mas den futuro. Danki na Gino em di nos tur nos ta duna un pida di nos banda pa nos por logra hasi loke nos ta bezig ta hasiendo awendia. Bay nan por tuma kontak ku mi persona mes riba Facebook, Gino Kok. Korekto, Gino Kok tambe. Riba Facebook Ivan Tromp. Tin un tin un page traha asi ku segun mi ta Aruba RC. Aruba RC segun mi. Aruba RC, korekto. Riba tambe nan por. Tuma kontak ku nos riba dje. Nan por kontaktá tambe. I mas tantu bo por bisa den wikènt nos ta aki banda nan òf nos ta usa D22 tambe den parti di atardi dependé orario di koiman ku nos por haya kaminda fri pa nos por haya hasi deporte aki nan. Dia seis di april lo tin un Fun Walk and Run ku lo tuma lugar na Eagle Playground. Ibiza huntu ku Movimiento ta Bida i One Healthy You ta organisando e evento aki. Rudy Leisner di Movimiento ta Bida ta splika un tiki mas di e dia aki. Dia seis di april tur aña ta selebrá e Dia Mundial di Aktividat Físiko. E aña aki nos ta bai organisá un aktividat konhuntamente ku One Healthy You i Ibiza. Nos ta bai organisá un aktividat na e parking lot na banda di Costa Linda unda e speeltuin ta. Nos ta bai organisá diferente aktividatnan. Nos ta bai kumsa eigenlijk e mainta, sheto di mainta kaba nos ta kumsa ku un fun run walk unda tur hende por partisipá. E no ta kosta nada, e importante ta pa nos promové aktividat físiko pa salud. Esei ta hopi importante pa hendenan kumsa tuma e paso pa ta mas aktivo i tin un healthy healthy lifestyle. Esei ta hopi importante ku nos ke promové e riba e dia ei. E ta bai kuminsá feshèto di mainta ku e Fun Run Walk. Tur hende por partisipá, e ta gratis. Skohe mele djis bin ayanan. Esei ta importante i ni bo no tin ku registrá ni nada, bo tin ku bin ayanan. Dus nos ke laga e komunidat, nos a spera ku nos por haya mas ku mil hende ayanan ku ku ta bin ku ta bin hasi un aktividat físiko, ku ta bin kana, nan por kana di un kilometer pa sinku kilometer, ta depende di loke e distansia ku nan kier, nan ta deseá. I despues di ocho or nos ta bai tin un zumba festival i ta bai tin diferente aktividatnan deportivo, aktividat físiko tambe. Ta bai tin diferente lugánan ku tambe ku ta bai duna informashon i ta bai tin ta algu pa kome òf i ku yama saludabel. Dus e ora ei fe sheto te un or tin un aktividat ku hende por partisipá kompletamente grátis. Nos ta na por riba e One Healthy You page, e One Healthy You page riba Fundashon Movementu Ta Bida i riba Ibiza Ku e tres organisashonnan ei ta a uni huntu pa organisá e aktividat e festival di salud. I den nos segmento internashonal temblor di 4.8 a sakudí New York, New Jersey den oranan di mainta. Segun outoridatnan no a reportá ningun herido. Ademas, presidente Biden a eksihí Benjamin Netanyahu pa protehá e sivilnan komo tambe e trahadornan humanitario na Gaza Ya ku esaki no sosodé Merka lo por stòp di apoyá Israel den e guera kontra Gaza. I ocho di aprel Merka lo por presensiá un eklipse solar total i un fenómeno ku no a wak mas desde diesnuebe nobenta i ocho. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Hubo temblores en distintos edificios, la gente lo sintió, eso fue lo que nos fueron contando sobre este sismo de 4.8. El epicentro fue en una de las ciudades de New Jersey, distante aproximadamente a 5 millas de Manhattan. En principio entonces no hubo daños de proporción, tampoco víctimas fatales, según lo que comentaban las autoridades oficiales. Lo que llamó mucho la atención en el día de hoy es que no hubo previsión sobre este impacto o sobre este sismo. No hubo una alerta generalizada previamente a lo que sucedió. Sí hubo posteriormente, aproximadamente una hora después, una alerta generalizada por réplicas o por posibles réplicas que se puedan dar en la ciudad de Nueva York a través de este epicentro en New Jersey. Vamos a estar atentos a todo lo que vaya sucediendo. Solo mostrarles una de las eh, calles principales de una zona Upper East Side, donde la vida continúa en forma normal, pero sí la gente con sus relatos nos contaba que sintió el temblor hoy por la mañana en Nueva York. Desde Nueva York, Ronen Suar, Voz de América para Telearuba. Este jueves, durante una llamada entre el presidente Joe Biden y el primer ministro israelí Benjamin Netanyahu, Washington expresó que la política estadounidense con respecto a Gaza estará determinada por las acciones inmediatas de Israel en las próximas horas o días para proteger civiles y trabajadores humanitarios. El presidente dejó en claro la necesidad de que Israel anuncie e implemente una serie de medidas específicas, concretas y mensurables para abordar los daños civiles, el sufrimiento humanitario y la seguridad de los trabajadores humanitarios. Sin embargo, la Casa Blanca no ofreció detalles sobre lo que podría hacer. No se trata solo del anuncio de pasos concretos y cambios en sus políticas, sino de la ejecución de esos anuncios y esas decisiones y su implementación. Si no hay cambios en su política y sus enfoques, entonces habrá cambios en la nuestra. Según Kirby, la frustración del presidente Joe Biden por la conducta de Israel en la guerra estaría creciendo. El martes el mandatario dijo estar indignado y desconsolado por el ataque del día anterior en Gaza que mató a siete trabajadores humanitarios de la ONG World Central Kitchen, incluido un estadounidense. Israel dijo que será transparente y compartirá los resultados de su investigación sobre lo sucedido. Sin embargo, World Central Kitchen pidió una investigación independiente por parte de terceros sobre el bombardeo, afirmando que no fue un error. Washington ya dijo que no llevará adelante una investigación propia. Entre tanto, la prensa estadounidense reveló que la administración Biden aprobó la transferencia de miles de bombas más a Israel el mismo día del ataque contra los trabajadores humanitarios. Pero la Casa Blanca explicó que Israel todavía enfrenta muchas amenazas. Quiero decir que todos estamos centrados en Hamas, y lo entiendo, pero todavía enfrentan amenazas activas en toda la región, incluido Irán. El proceso de ventas militares al exterior no estuvo ligado a este conflicto. Estados Unidos dijo que tiene un compromiso férreo en ayudar a Israel a defenderse. Un portavoz del Departamento de Estado dijo que la aprobación ocurrió en algún momento antes de que Israel atacara el convoy de ayuda. Además, Biden reiteró a Netanyahu la necesidad de alcanzar lo más pronto posible un alto al fuego entre Israel y Hamas para llevar los rehenes a casa y brindar alivio a los civiles en Gaza. Ambas partes continúan negociando en Egipto sin éxito. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América, para Telearuba. El próximo 8 de abril Estados Unidos será testigo de honor de un fenómeno histórico, un eclipse solar total que atravesará el país de punta a punta. Cruzará todo Estados Unidos, desde Texas hasta Maine. Un eclipse solar ocurre cuando la luna se sitúa entre la Tierra y el Sol y bloquea completamente el aro principal del Sol. Entre la 1 y las 4 de la tarde, más de 31 millones de residentes de 15 estados del país podrán ver cómo el sol se apaga y anochece en cuestión de segundos. Aún es muy temprano para predecir dónde se podría ver mejor este eclipse, teniendo en cuenta que las nubes o las tormentas podrían arruinar la fiesta de muchos. En las cataratas del Niágara se preparan para recibir a más de un millón de visitantes en un solo día. Aunque recibimos 14 millones de personas cada año, esto ocurre a lo largo del año, no es todo al mismo tiempo. Tendremos un millón a la vez. Sería, con diferencia, la multitud más grande que jamás hayamos tenido. Como medida de precaución, los expertos recomiendan utilizar gafas certificadas para que los rayos ultravioletas no afecten a la vista. Nunca hay que observar directamente sin protección. No lo hemos hecho nunca. Recomendamos este momento especial, a pesar uno cree que va a ser más tenue y demás, nunca mirar el, el sol en forma directa porque es peligroso, en realidad puede, puede ser ceguera. El eclipse también servirá para que los científicos puedan observar parámetros como la temperatura del sol o el número de electrodos que desprende durante la oscuridad. Por ejemplo, que la temperatura cambia, es algo que queremos entender qué pasa, cuán rápido la, nuestra atmósfera responde a cambios rápidos de la radiación. Estados Unidos no verá un evento similar hasta 2044. Aquellos con menos suerte podrán seguir el eclipse total a través de Internet. NASA emitirá una señal en vivo. Informó desde Miami Anthony Belchit de La Voz de América para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman, te otro biaha.